już od marca. Wielki przewrót w polityce. Polska Partia Uczciwości weszła do Sejmu. Bo do Sejmu wchodzi Rancho. Długie korytarze, wysokie schody. W Czerepach jest w swoim żywiole. Tam są takie nerwy, tam są takie emocje. Na tym tle czuję się naprawdę znakomicie. To daje też koloryt serialowi. Możemy trochę poudawać, że to się dzieje naprawdę. Nowe odcinki Rancha od marca w jedynce. Będzie bardzo ciekawie. Oto jest nasz, można powiedzieć, Rubikon. Całe szczęście, że scenarzyści wymyślili coś takiego, że możemy się wyrwać z Jeruzala, czyli z filmowych Wilkowi i zagrać tutaj pod Sejmem. To daje też koloryt serialowi. Teraz proszę, za mną idziemy! Rzeba. Przepraszam, oczywiście za panem prezesem. Bardzo proszę. Wszyscy, proszę bardzo, idziemy. Dzisiaj kręciliśmy scenę, jak posłowie Polskiej Partii Uczciwości przyjeżdżają do Sejmu na ślubowanie. Tam trzeba się ubrać, tam trzeba się przygotować. Co najważniejsze, trzeba coś wiedzieć, co tam robić, no nie co tak wejść i co. W związku z tym z Lośką się wystroiły i idą na podbój Warszawy i świata. Dla nas przyzwoitość jest ważniejsza niż prawo. Nam nie chodzi o stanowiska czy kariery. Nam chodzi o uczciwą Polskę. Oto dowód. Polityka ma swoje jasne i ciemne strony. No, my więcej pokazujemy tych ciemnych. Ja muszę do toalety. I zobaczymy, jak bohaterowie Rancha sobie będą z tym radzili. Rozkaz przewodniczącego! Natychmiast wyjść! Pani Halino, pani Lodziu, no błagam, wyjdźcie! Ja od samego początku mówiłem, że z nimi to był zły pomysł. Czerepach zwariuje, ponieważ zostanie wicepremierem i władza naprawdę uderzy mu do głowy. Teraz cała Polska będzie na nas patrzeć. Cały świat, 100 kamer chyba. To są wątki strategii politycznej, knucia różnych intryg, wrzucania świń i różnych innych zwierząt. Na pewno jest szereg rzeczy wzorowanych bardzo współczesnymi odnośnikami do polskiej rzeczywistości sejmowej i nie tylko. Rancho idzie na Sejm. Serdecznie zapraszam na nowe odcinki Rancha, już 9 sezon od marca 2015. Zapraszamy, Rancho. Nowe odcinki Rancha od marca w jedynce. Będzie się działo.